Eh, sakik kaki ni, tumpatan urang lu. Aniang lah kan ulah ang sorang tu, karajo ang sorang, arang di ang. Tapi den seso dinyo. Mangawan mampek buruak tu nyantuah, yang. Mangawan, mangawan lah ang, ka mambayia den, ka mambayia na yang. Pitih kan untuak anak dicari dah. Dak ado untuak anak, anak sado ande yo lah ngah. Sakik-sakik. Mariah ni mak lai. Yo, ka kancang laki enti ah. Iko umah ko, Nak? Iyo, iko, Pak. Abak tu iyo lo, manga kalau baruak diaja mamanjek, dah nyo lah pandai. Iyo, kalau ndak diajai, ndak pandai baruak tu manjek karambia tu. Iyo, paralu abak dah naiak ka ateh batang karambia nan tinggi bana tu doh. Tu nak mati bak tibo bawah mah. Mati tu tagantuang aja awak sorang-sorang tu. Ah, iko ko tampek baruaknyo rancak, bah. Banyak di Instagram reviewnya. Iko abak tunggu siko dio. Lah ndak ka batambah patah tulang abak dah. Eh, indak, iko rancak, ado sertifikatnyo, jauah nyo pai baraja dulu. Ayolah, di pai karajo di, Pak. Ah, jadilah elok-elok, ya. Tunggu siko di, Pak. Jadi, beko sonjo agiah makan bauak deh. Ndak nyo agiah lo makan bauak. Kok ndak dek bauak tu, suah ndak baumah awak. Yo aniang lah mak lai mangecek panjang tu. Jaleh deh, ko lah ka sakik-sakik ko. Yo ado nan kaniang deh ang ah. Sudah dapek deh niat den kakok mauruah ang lalu. Aduh, basiarak. Lah gadang. Tiai lai, paralu lo bola dari jauah, jauah tu labo nah. Bola tu seso ko mode ko ah. Yo kan hobi urang pi main bola. Hobi tu, hobi ndak bola bo, hobi tu tu. Bo, ni jauh, siapo? Yalah, nang rungok yang ka bubiang dak? Yo, galak lah nampak ko ah. Bilo lo den galak, ndak ado den galak doh. Galak tu, aduh, aduh, galak tu ah. Sato lah jo urang. Galak-galak urang. Galak-galak lah anak urang. Awak tu ndak lah luruh dah tu ah. Indak tabedoan. Galak, ndak galak, ndak pandai mambedoan. Alah, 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 nak mangecek je. Anak den sakik-sakik ngah. Dah pai bauruk lo kamari ko mah, pai bobek lo kamari mah. Ini kan pai bauruk lah kamari kah? Iyo, mangapa basiarak awak siko kan ndak pai basiarak. Nah, nyo galang-galangnyo taruih ha. Jan bagalang-galang jo anak den. Ndak ado den galakan tu. Bilo den galakan? Ndak galak, ndak galak, pai basenggiang je kamari saketek bibi tu ah. Ngan ko lah angek-angek je rumah tadi ngah ha. Ah, tu ndak urusan inyak tu doh. Lah, ndak urusan inyak tu doh. Kok angek-angek awak, kok ka balari kamari, kok ka baa, kok sakik. Nyo, nyo lawan, mak, nyo lawan. Ah, makandak lah deh. Ah, jan diadu-adu lo den lah. Jan diadu den sakik, sadang sakik den ko mah. Den ndak pai bacakak kamari doh. Yo. Sadang sakik, sadang sakik, apo main je, bibi main je, ngau lah galak-galakan. Iyo, muncuang-muncuang den. Ha, lah. Yo, piaro muncuang sorang. Yo. Lah, ang aniang lah lai, jan unjuak-unjuak je lai. Nyo kale, ndak nyo kalele-lele, mak, ah, tu, ah, nyo kalele-lele. Alah deh, alah deh lah, alah deh, alah deh, den pai bubek kamari ah, alah deh. Alah nah, lah mamana lah gaek tu, alah nah. Ndak pai bacakak kamari doh, yo. Wah. Lah, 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 mato, mato lo ka kaki entik, Pak, ah. Ang kamari mancaliak lai. Lamo urang tukang uruk lai kah? Ah, ka runguk-runguknyo mah. Ah, ni efek ubek anak baa, sakik pinggang saketek. Ah, sia lai? Dah ko? San dulu tibo ni. Awak dulu tibo. Sia tibo dulu ni? Awak dulu. Awak dulu. Tu awak sakaduo mah, mano? Ndak, kami dulu tibo dari apak ko ah. Iyo. Sia nan sabana tibo dulu kah? Awak dulu, awak dulu. Awak nomor antrian, awak di bawah tu, di bawah. Eh, kami dulu duduak siko baduo tadi, ngah. Iyo. Ah, inyak dulu, inyak dulu, ah. Lah. Inyak nanti buruk lu. Ah, iko sajo lah, Pak, iko sajo lah, ah. Pak, dulu, Pak, Pak, Pak. Lamak se awak dulu, yo, lamak se. Iko nan gaek, ndak lah mangalah dek nan kacik. Yo. Lah ka inyo lo dulu. Apak nan punyo iyo lah, tampek uik. Eh, jan mangarungok lai, Pak. Iyolah, pikua lah, pikua, sabanta lai tu ibuk di handphone. Ang iyolah. Aja mangecek jo muncuang lai lah, yo. Inyak dulu. Iyolah, inyak lah, capek lah. Ah, turun baliak lah. Inyak, turun baliak lah. Ah, jan dibawa lo turun lai, yo, si pasakik tulang nan mah, yo. Eh, den patah lapan tulang tu, Pak. Ndak payah bacakak den kamari doh. Yo. Ang iyolah, namo lah mangalah dek urang gaek. Awak kacik, awak gi sigat kina. Yo, pilih den kecek den dulu tadi. Lai den kicek-kicek, awak ka, situ je lari kina. Nak mi ni, yang tu pi den kaki den payah, amak lah dulu kateh tu tadi. Eh, den ka bauruknyo. Jawab syarak tu lah, jak ka bauruk ah. Den basiarak jo anak den, manga kalua dek, masuak lah ko anak dulu. Yo, beko tambah patah tulang den. Iyo lah, pai baubeknyo gak awak biruak jo anaknyo, kalua lah liak. Ang ka datang, ang. Jan karajo-karajo itu, di karajo main bola, main bola. Manyabik cek den main bola bakarajoan. Siko. Yo, siko. Baa caro yo proses yo, ko dapek yo baiak nyo ndak? Eh, yo, insya Allah lah. Siko memang saraf terjepit, tulang tu. Iyo, iyo. Oh, dek goreng dari batang karambia lah. Jadi batang karambia? Iyo. Ma kateh tu? Iyo. Tapi maja bauak. Anjek kateh tu bajakan dulu, bacontoh dulu ka bauak lah. Tu balapoh ka bawah? Balapoh. Uji ndak mati. Tu nan taraso kini? Ko tulang ah. Oh, iko mananti ka bawah gitu? Ah, ko mananti tu, tibo di batu ko. Iyo, iyo, iyo. Ah, nan kidanyo tibo di kayu lapuak. Oh, tu. Jadi baguliang mampu mah, ya? Ah, baguliang. Ah, tu lah, baa lah, itu malang ndak dapek ditulak, mujua sakijuak mato. Tu baruak lah ndak, baa, ndak? Ah, nan baruak, syukurlah, syukur bana awak ndak baa baruak. Oh, iyo. Ah, dan baruak ka bana nan ragu den tadi. Ko sabab itu mato pancarian awak. Eh, iyo kan justru itulah, mako nan tanyo baruak. Ti baruak ndak baa deh. Iyo tu. Lamo lai ko, ko agak tulang apo? Yo, nah. Lalok apak siko. Iyo. Den latuak-latuak tu, tulang tu sado. Ah, iyo. Yo terkenal siko nyo urang. Ah, iyo. Ko kan krek, krok, krek siko, Bang. Ah, iyo, iyo. Iyo, badauak-dauak deh, ya. Iyo, iyo. Badauak-dauak. Guru den sapo mah? Bima lah tu. Bima. Eh, anak Tok Lunian? Ndak, itu di internasional, ya. Oh, dunia apo, ya? Di dunia, men, eh. Lalok lah siko. Ade. Nah, iyolah. Den sakali pulo ka Mayu. Eh, bah, ndak, bah, biaso. Main sikit ko, ya? Iko bau ko, antah tulang patah, antah dagiang nan cabiak. Ah, ndak marawak bando tu dah, manalantang, Wak. Ah, lantang? Yo, manarawak dah bando tu. Sobok apo kunci-kunci tulang ni, Iyo, iyo. Ah, lurun, lurun kaki tu. Ah, lah. Eh? Tanang se deh. Jadi? Ah, nyo agak babunyi satiok ko. Ah, ko babaa, agak bagayu, eh. Eh, ndak. Iko den apoan mah. Jadi tulang belakang tu, nyo kan agak cengkok satiok ka bawah satiok deh. Ah, ko den lurun iko ko. Iyo, iyo, iyo. Jateh bayanyo. Angkek paluah satiok. Ah. Iyo. Ah. Eh, lah nak ka mati. Ah, lapeang bawah lai. Lapeang bawah lai. Iyo. Ah. Woi, Pak. Iyo mah, badauak ya. Ni kecen tadi nak tu, baa tu. Nah, duduak dah lai. Duduak madok kin. Madok kin. Madok turun kaki tu kin. Madok, turun kaki mai. Ah, iyo. Oke, kau tangan lah. Eh. Ah. Ah, tanang deh. Iyo. Tanang. Itu tangan ku turun bawah, turun bawah. Tu biaso tu. Ah. Ah. Deh, iyo badauak, iyo badauak. Ha, tanang. Yo. Deh. Nah, itu raso apo, eh? Lai. Marawak lai. Marawak lai. Marawak lai. Nak den lapon kunci-kunci belakang lah. Iyo lapeh nah. Yo rancak. Tampeh mah. Yo rancak ya. Yo. Tampek lain ndak ado bunyi ko nan dauak tu. Tanang deh. Wah. Itu ha. Iyo. Wah, ndak ka penco dia sebelah duo tu. Iyo deh, tu batang keram je. Iyo, ibak kan indak. Ha, iyo, iyo kan. Ah, duduak deh. Duduak deh. Duduak deh. Ah. Ah, lah. Bar suah tangan tu. Alah. Apo suah yang lain-lain? Lah. Ka bawah lai? Alah, nah itu nyo tu. Iyo, iyo, iyo. Dak lamo-lamo lah itu dah. Sabanta ya? Iyo, ka lamo-lamo bana. Lamo-lamo lah. Ah. Ah, bar suah. Samalero kan? Lai, lai apo-apo eh. Iyo. Sikit sajo. Sakali ka? Iyo, iyo. Ah. Kan lalu tu. Tadi kan giko bana nampak den di tibo. Ah, kini kan lalu. Babayia sakali ah. Eh, tu iyo. Iyo, babayia. Ah. Kurang kah? Ndak amuah lah dari katen angkek tangan. Eh, itu efek biaso. Tu biaso. Agak layu nan kida lah. Ndak bah? Ndak bah, tu biaso nah, tu efek. Jadi tali pungguang ko, nyo sastel nah. Oh, nyo sapasang nah. Pungguang ko batali? Ya, ndak, ibarat eh. Oh. Nah, tulang tu. Jadi iko nan kanai, nah iko nan baik tadi, nan lurung gitu liak. Oh. Ni lamah nyo lu kaduo-duo. Bapisah tulang ambo balakang. Ndak, lalu lai. Tu nan capek bawa kamari. Ah, iyolah. Iko bara kah? Ko ndak bisa sabanyak iko dah. Den jauah sakolah tadi. Nyo bara tu? Kalua, limo lah, 500. Eh, 500 lah, suantai dah 500 pulo nak buek eh. Ilmu maha, tapi den jauah sakolah tadi. Ko marandah-randahan krek, krek, krek den mau nah. Nyo 500. Tambah lah saketek ah. Indak kerak, kerak, krok, krek gitu. Iyo nak cegak ndak? Iyo, iyo, iyo. Ah, tu. Yolah, pulang dulu ya. Ah, pulang lah. Nyo bara kali paket lai, baliak, baliak mari ya. Kok dapek agak 10 kali nah. Tapi kalau apo agak tigo kali lah nah. Eh, tambah layu badan. Eh, efek ubek biaso nah. Iyo. Ayo. Jak dari ujuang ni, Mak mangecek lah, sikuk Mak ulang je liak. Yuang tu ndak bapikia, ang kecek kamari, ang kecek mintak mukasih se beko kalua ang jak siko ka. Babaik nah. Urang dapek den pambali ni. Kan lai apak den mancari pitih dah. Apak-apak ang cek ang, apak ang untuak den nyo agiah pitih lo baru untuak ang. Lah, nyak lah, lai, sia lai? Eh, awak lai. Etek, etek nan ka badan apoan? Indak, anak ko ah. Oh, inyo anak kah? Iyo. Apolah? Gageh Ati ah. Capek laki nah. Iyo, kalau tu dah apa aku ni? Ndak ado gambalan tu. Ah, indak kah? Ndak ado gambalan, ndak ado tu. Jan kecek jo muncuang tu lah. Marang se awak surang ko, den marang anak den lah ko, ha. Dikecek ni lo awak manggalak ni, yo. Lah bungkuik-bungkuik situ, anak urang je bagalak lai nah. Ndak ado tu, ndak ado tu. Piyo cek anak den. Lah, mano ka bek ko? Yo. Ndak, ko anak den kah? Ah, ko anak kah? Anak ah. Oh, ko kok dukun tadi nah. Bagadang, bateteh ai lai, manyeso urang gaek je lai. Ado lah mak runguang-runguang lai lah, jak sapanjang jalan ni runguang-runguang je lai. Ang ubek nak, ah, sanang luruih-luruih lalok tu ah. Wah. Ang sakik-sakik ah. Itu ko jan tangka je urang, madah. Lagu den tangka je. Indak, mangang den suruah. Ang karajoan. Baso lah lamak so. Mak so, mak so lah, tapi lah aku lah takilia ko ah. Malawan je lai nah. Madu dah malawan, yo pi mak ajak dah motor taruh. Mangareh lah ka den. Aduh, mangareh lah. Ba, kalua den lu, sabanta. Eh, jo, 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 kalua. Tolong uruk nak den, Cak. Ah, iyo, masih ado. Ko den pasien den banyak, ko urang antri banyak lua. Entahlah, jak dari ujuang. Urang aniang lah lai ko nyuruk ko ah. Mangecek panjang. Udah agak. Oh, apo den suruahnyo manyabik, anyo pai main bola tu lah takilia. Kan lah den sabik ni rumpuik deh satangah sakaruang. Sakaruang dak satangah deh. Yo ndak ado mak kecek sakaruang deh tu den sabik satangah. Uju ndak tangga kaki ang tu nah, manjawek je kecek mande lai. Main bola sabanta ndak dapek deh. Uruk tu, uruk basyarat lu. Eh, uruk. Uruk lah. Ah, tatilantang, manilantang lah. Manilantang. Marawak tu payah maapun-apun. Nyo ma kaki kan, eh? Iyo, kaki. Ah, iyo, iyo, kaki. Tapi tatek kapalo den ampun tu nah. Oh, kapalo lo, Kak? Iyo, nyo sabanyak urek sinan. Urek kapalo tu. Eh, urek kaki tu di kapalo tak. Wah, kok di kapalo lah latak urek kaki? Jan mangecek dah, paratin salah, manuruk salah. Wah, satu sasadu pi tu ndak dama mangecek lah, kan? Segeh ndak? Yo, ko dah pi mauruk, wah. Aduh, sabanta lu, sabanta lu, sabanta lu. Ko ndak konsentrasi den, den sakik den, ko lah. Ko sabanta lu, Mak. Deh, deh, deh. Ha, caliak sini lu. Angkek kapalo saketek. Caliak salah. Angkek kapalo tu saketek. Urang mananyo, mananyo urang, eh. Yo, angkek kapalo tu saketek, ah. Angkek kapalo tu, ah. Yo, amang lah mangecek panjang, tapi ko dah ko bauruk, wah. Yo lah, niang lah, dah lah, lah, niang, ah. Yo, yo, tunggu sabanta, dek, eh. Yo, dah karajo dah banyak, nyo lah ka den uruih lu. Dah banyak lah pasien ni di lua, Mak. Saba sabanta. Eh, ah, dek, ko nak jadi dah ka bauruk, ah. Yo, saniang lah. Eh, saniang sado lu, ah, den uruk dulu, ah. Lah. Yo, dah karajo dah banyak, nyo lah ka den uruih lu, ah. Indak di, tu disuruah di lua tu, sia lah duduak tu lah. Jadi, jadi, jadi. Ang turun se tukang uruk ko, ah. Yo, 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 kalua lah, tek sabanta lu. Banyak macam. Ah, ambiak angok. Tahan. Ha. Lah lamo, lah lamo kanai ya? Ndak, baru tadi kanai lu. Kok ketu bana bunyi daruik dah. Ah, itu tando berarti tulang tu lah lamo nyo tapuah. Tempek. Oh. Tajepek namo nah. Tu kok takilia tu baleh kah? Tanang, tanang. Nyo ko badaruik nah den butang kamari. Ah. Tanang, tanang. Yo. Pak, Pak, lah lamo kanai nah, untuak eh. Memang jatuahnyo kini lu, cuman urek tu lah lamo nyo tasapek mah. Duduak lu. Duduak. Kan ndak, tunggu lah, nangkek kakinyo, ma kanai kah? Iyo, salah suak. Salah suak. Ha. Iyo. Deh, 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 ambiak lah, ambiak lah. Biaso, biaso. Ha. Ambiak lah, ambiak lah. Ha, lah. Ha. Adek. Pak. Bang, tanang lu. Ah. Iyo, kancang. Indak apa, biaso itu. Ah. Ko. Ah, buek duduak, duduak angkin lah. Ah, nah. Kok ketu bana daruik bunyi ni, ndak cair tulang ni, nah. Ih, indak, eh. Profesional deh, ngah, capek lah duduak lah. Kini nah, duduak angkin lah. Duduak? Yo, duduak. Ah, ang tanang deh. Kena ambiak angok ang tu. Hah? Ambiak angok ang. Ambiak ko bara? Irok angok ang ateh tu ah. Aduh ah, lapehan. Ah, ketu banyak sakik kaki ang ni deh. Ah, ko lah. Banyak lah dah. Eh, lu, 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 kuduik ang tu. Kuduik ang lu, lu, nah, tu ah. Lah. Ah. Lari lah. Lah, santai lu, lu kuduik ang tu. Ya, ya. Ah. Sai nah. Lah, dah. Tu lah santai ang nah, lah, lah jalan darah ka bawah sado nah. Ya. Tadi tasapek nah. Tu, gua ko nak mih tangan den lapeh ka bawah lah. Sangkuik di ateh tu? Iyo, sangkuik ah. Lupo den kunci-kuncinyo. Malu, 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 lupo den mampang kunci-kuncinyo. Ah, sanang deh. Ah, ko yo gapus, ko tangan kan lah siko. Iyo. Berarti kunci ko manyangkuiknyo ka liang. Oh. Ah, itu mainnyo nah. Lah. Ah. Eh, aduh. Ndak bae, biaso. Satu, dua, tiga. Ah. Oh, iyo mah. Ah, kan? Santai kan? Tapi lah lamo apo niko kah? Mak! Ah, sudah, bayia lah. Ya. Ah, sudah? Ya. Bayia lah. Ah, lamo itu dia ni tu. Pantai ni. Ah. Bara kah? 500. 500 banyak. Eh, lai. Iyo, nah murah ka dukun, eh. Iyo, bayia sen lah sagalo ka baparetong pitih 500 untuak anak, eh. Ndak sampai 10 minik 500 lo den kanai. Iyo, nan pantiang kan anak cegak. Iyo, nan paralu sehat awak, eh. Iyo. Deh, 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 suang ulang cek lai, lai. Ulang kamari? Indak, ulang patang kagek cek lai. Oh, patang tadi, yo. Ulang lah, dia kamari liak. Iyo, magiah pitih untuak inyo se den. Iyo, jan diupek lah. Inyo pitih malah. Surang dapek lah, pambali bada, pambali lado den. 500 lah kanai. Iyo, pitih, penting anak sehat. Anak sehat nan paralu. Iyo. Itu nan paralu. Dek banyak bana lah kanai. Ba, agak sero so. Ai, sero so. Kok tambah menggak anak den kah? Eh, efek ubek biaso nah. Iyo. Biasonyo, bisuaknyo cegak nah. Curang kanai tampa lamparai, nak dah sudah buruk je siko. Eh, jan banyak nak tanyo awak tu, lai. Biaso, biaso. Itu efek ubek, efek ubek mah. Makasih ya. Iyo deh. Bisuak bisa balari langsuang. Den sambuang main bola den di cek lu. Hayo, di kalamak muncuang sa ngecek sambuang-sambuang main bola lah, cek ang kah. Kini ka rumah lu, baliak awak ka rumah lu. Yo, den main bola santa lu. Ka rumah lu. Ang kecek bakawik se pitih kamari kah? Dulu lah mak pulang. Ndak do deh. Den iriang ang pulang, cubo ndak pulang ang. Yo dulu lah mak pulang. Indak, ka rumah. Lah, kalua lai. Lah. Lah, Bang? Ah, lah, lah pai? Lah pai sado. Pai, iyo. Bisuak kok agak kancang mah, apoan saketek. Iyo, iko dek lah apo, Bang, ah? Lah abih, yo? Lah abih. Ah, iyo. Ah, awak bagi pitih tu, kamen barang tu awak pindah lai. Ah, di. Tampek lain awak lai. Ah, di, di, di. Siko katahuan awak iko. Iyo. Oke. Sado tu, Abang? Iyo, ko nyak lah, nyak apo lah. Kurang kah? Ndak mulo dari katen kat tangan. Eh, itu efek biaso. Itu biaso. Kok agak layu nan kida lah. Lah ndak bah? Ndak bah, itu biaso, itu efek. Nyo kan setali, sastel duo ko. Ko kida suak ko. Iyo. Cek tu. Sastel ko. Dikunci ko. Nah, iko nan den pai-pai tadi. Iyo, ko nan den adu baliak. Wah. Itu ko jan tangka je urang, mada. Adu den tangka, yo. Indak, mangang den suruah. Ang karajoan. Bah, kalua dah sabanta lu. Basarak nah dulu. Pokok di kapalo lah latak urek kaki. Yo, jan mangecek, aniang salah. Dangan. Iyo, dah kan amak sagalo dah gamak mare-mare, mah. Tunggu dulu, tunggu sabanta. Lah, tunggu dulu. Nak mangecek sudah. Yo, Bek. Astagfirullah. Amak, kalua tiak sabanta lu lah. Lah, ni pasien banyak, kalua sabanta lu. Kalua sabanta. Aduh. Yo. Lu ko bauruk, wah. Yo lah, niang lah, dah lah, lah, niang ah. Yo, yo, Bek, tunggu sabanta, Dek, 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 sabar sabanta. Karajo dah banyak, nyo lah ka den uruih lu. Dah banyak lah pasien ni di lua mah, sabar sabanta, Dek, Dek, ko ndak jadi den bauruk kah? Lah, lah, lah. Ayo. Ah, yo, saniang sado lu ah, den uruik tu lu ah. Lah. Yo, dah karajo dah banyak, nyo ka den uruih lu ah. Ayo, lah, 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 lah. Andeh. Tu mulai lah, lah. Dah kalua salamak lu, duduak san di lua tu sanang ajo dah. Andeh lah parentah lai. Ndak, bia den kalua. Aku datang kamari ah. Lah, lah, lah. Lah. Bia kalua mak situ deh. Yo. Ah, tu depan sekali. Ah, standby ang. Hai. Ambiak angok ang. Tahan. Indak, dia kan manyujuak ni nah. Cubo lah cari-cari. Yo. Ndak ado ambo dia, tahan. Ndak ambo yo. Ah, ambiak angok. Tahan. Ha. Lah lamo, lah lamo kan yo? Hah? Yo, lah lamo kan yo, situ nak? Iyo. Oh, wah, kok ndak mangaretek dan ditagang nak mie dah. Apo? Lakek tangan lakang. Langkek tangan lah. Hei, yo kunci-kunci nyak dah lapeh lah dah. Ha. Lapeh ka bawah lah. Sangkuik di ateh tu. Yo, sangkuik, sangkuik ah. Lupo den kunci-kunci nyak. Depan dulu, malu dulu, hang siko. Lupo den mampang kunci-kunci nyak. Kunci-kunci. Cuma bang, ah, yang malapeh. Sabar. Sabar. Jago paro galak deh. Baik, naiak ah. Eh, au. Surang dapek lah, pambali bada, pambali lado den. Matuh lah kanai. Pitih, pitih, anak sehat. Anak. Anak sehat. Iyo. Eh, banyak bana lah kanai. Ka situ dah, lah, dah, dah, dah. Oi, dah, weh, dah. Ba, agak seru so. Ai, seru so. Kok tambah maenggak anak den? Eh, itu efek-efek biaso nah. Oh. Itu kan darah tu lun langsuang mangalir kan. Aduh, sorry, sorry. Action. Kok tambah maenggak anak den kah? Eh, efek ubek biaso nah. Biasonyo bisuaknyo cegak nah. Oh. Ha, nyo lun kuek apo kudo-kudo tulang tu. Tahan situ, tahan situ. Jak dari ujuang ni mak mangecek lai ha, jak dari ujuang ni nah. Mak ulang siku liak. Oi, pitih den abih beko, sakurang-kurang mah bayia baru ang tu nah. Sorry, sorry, sorry. Sorry. Apa, apa ang, si ang, apa ang tu den, nyo gi pitih lo baru tu ang. Lah, nyak lah, lai, sia lai. Eh, awak lai. Etek, etek nan ka badan apo an? Indak, anak ko ah. Oh, inyak anak kah? Iyo. Itulah. Gageh etek ah. Lu galak je dah dapat kuliah ah. Nah, tu nan galak tu. Den duduak mai, ya. Sorry, sorry, ndak, maaf, maaf. Ndak, ndak, maaf, baik lah, maaf. Baik, maaf, maaf, baik. Sorry, maaf, sorry, maaf. Sorry, maaf, sorry, maaf. Ajo mangecek je.